Omakna marhahamaranggi. Songon on ma, asa dapotmu. Baik. Asa dapotmu jelasna. Asa hubaen contoh. Godang hata na marpariban on. Olo, asa dapotmu contohna, on ningku nangkin. Na on ma tulangku. Oke. Kandung. Kandung. Ha? Oke. Boruna. Adong boruna. Adong boruna piga? Tabaen ma dua. Tabaen ma dua. Dua. Oke. Unang jo dua, sada pe taho. Sada ma jo, sada ma jo. Olo. Boru Samosir. Ma tulangku. Ha? Dialap, ndang au mangalap. Baen ma jo langsung, langsung. Au mangalap, itaho. Oke, si nomor dua kan? Oke. Adikku ma baen on. Iya. Asa dapotmu? Adikku ma baen on. Songon dia. Ya. Adikku kandung. Kandung, oke. Ha? Ai kan pariban do borumu. Olo. Olo, asa marpariban ma nuaeng boru ni on. Tulangmu, tulangmu na dua ma nuaeng. Oke, baik, masuk. Oke. Adikku kandung ma on kan? Molo ise baoa do. Baen ma jo olo. Molo ise baoa. Baen ma jo. Ha? Jadi, ro ma anakna do anakku. Berjuang. Anak ni ise? Tetap ma ro batua son. Anak ni mana tu anakmu? Ndang adong lari ni. Iya. Molo ise baoa ndang adong lari. Ndang adong baoa. Tetap dei, oke. Ima udah kurang. Asa dapotmu. Baen ma jo. Ndang lari ya, susah kali. Nunga. Oke. Adong paribanna, adong boruna. Siakangan. Olo. Nunga? Tobok ma. Tobok ma. Marga Rumahorbo. Ima beda marga. Au ma jo marga Rumahorbo ma jo nuaeng. Nangkin siampudan nang ibunto. Nga hudok. Ima. Asa unang, unang tu marga. Parjolo amang uli. Ima tong si ibu. Ima tong asa baru kan. Si nomor dua. Nangkin pe. Kasi nomor dua, nga hudok nangkin. Parjolo mangoli. Iya. Ai ne, sarupa do hata ni di si jalo ho buti. Asa dapotmu. Bege jo, asa dapotmu, bege jo. Ya, jelas lah. Nangkiningan, non ma tulangta. Non ma tulangmu. Non ma tulangmu, non ma tulangmu, tulang kandung, nga? Boruna dua, ete jo, jo. Boruna dua, nga? Boruna dua. Ialap ho ma si nomor dua. Nyon manggim kandung. Nga? Ho jolo marhasota, ilangke ho ma kakakna, mahua ma, dokkon ma jo. Ba muse. Beda do molo kandung. Neng boto imana be, nga babu kon. Songon on. Asa dapotmu, asa pikiri, nunga. Berarti, songon dia ma boi dapotmu nga ningku nunga. Ita dok ma da kandung, beda marga ma ita. Daong, asa simpel ma hudokkon da, nunga. Saudara songon on. Saparpariban. Asa dapotmu nga hudokkon, nga. Asa jolo tubu. Pangurus SPS. Asa hubaen ma na simpel. Nunga? Ita marsialapan. Si nomor tolu, ima do si Muhtar, anggotana ma on. Si nomor tolu, nunga? Nomor tolu si Indonesia, ima simatuaku ian. Marsialapan ma ita. Daong, asa dapotmu. Daong, unang dibuka hamu pe, sere-sere tong pasal. Daong, olo. Asa tuntas jo, bege jo. Asa tuntas malam on. Na marpariban, na marpariban. Oke. Non ma tulangmu. Iya. Hamu na marhahamaranggi. Oke. Adong ma boru ni on manang na dua. Oke. Manang na tolu. Iya. Manang tolu. Ditopot ho siangkangan. Iya. Manang na si nomor dua. Sama jo. Oto na, dengke ma jo. Tolu ma boru ni on. On ma tulangmuna. Hamu patolu. Iya. Ditopot ho ma siangkangan. Uban ma jo, unang ma jo hamu adong na marpariban jolo. Oke. Muli ma ho tu marga na lain. Muli ma ho tu marga na lain. Iya. Nga? Mangoli ma ho tu boru na lain. Mangoli ma tu boru na lain. Oke. Iya. Masuk ma au pihak ketiga. Masuk. Huoli ma boru ni on, manang na siangkangan pe, manang si nomor dua. Iya, benar. Oke? Oke. Nga? Nangkiningan, jolo mangoli. Abangku ho. Iya. Nga? On, boi abangku. Boi danggingku on. Boi danggingku on, on abangku. Benar. Pas tu kan? Iya. I ma hata na marpariban. Boto ho? I ma. Usungku ma jo nunga. Asa dapotmu. Bege jo nangkin. Bege jo. Hamu nangkin na marhahamaranggi. Tulangmuna do on. Walak ma boru ni on, boru tulangmuna on. Boi do sonton nangkaning ahu marabang tu ho. Hape nangkin hamu na maranggi na dua, hamu tolu. Boi do abang ningku, boi do anggi adik ningku do. Boi do pariban, boi do tong. Idia. Seumur. Iya. Salah. Molo seumur daba, versi ita sonari cerita ni adat do. Unang cerita umur. Pariban boi do seumur. Pariban seumur. Boasa? Bege. Iya, do pariban seumur. Songon au ma, bege jo. Songon au ma. Songon au. Boru tulak, boru. Songon au ma nangkan. Olo, dokkon nangkaningan. Na marhahamaranggi ma hamu patolu. Adong boru tulangmuna. Ndang itompa hamu patolu, nga? Iya. Ndang itompa hamu patolu. Benar. Oke. Marboru Sileban. Iya, marboru na asing. Nga. Olo. Dia ma tulang kambing andung. Tulang kandung. Oke. Adong boruna. Dia ita tadi setia, oh. Na marpariban do. Bege jo. Alana beda do, bege jo, bege jo. Ndang adong persina. Boasa yang beda? Bege jo tong na marpariban. Nangkaning nyo tulangmuna. Nyo tulangmuna kandung. Oke, oke, oke. Adong boruna dua. Oke, walak ma siangkangan. Hamu nangkin nga marhamulian. Iya. Nga muli be on. Jolo muli be on. Iya. Tu boruna asing. Iya. Ise parjolo, hamu manang hami? Bege jo. Hamu tolu ma hamu na marhahamaranggi. Nion ma tulangmuna. Olo, bege jo. Nion ma tulangmuna. Adong ma boruna dua. Oke. Ndang rongkap nion marboru tulang hamu tolu. Oke. Nga, dialap ma boru na asing. Jolo mangoli. Nga, pintor margel adong ma tubuna. Hutopa ma, hutopa ma boru ni tulangmuna on siangkangan. Iya. Nga, hamu ndang marhasohotan dope hamuna. Iya. Nga, ndang marhasohotan dope hamuna. On dope jolo baru au, hutopa ma nion boru tulangmuna on. Olo. Molo tuson marabang au, tu hamu boi do au marabang. Ba ima hata na marpariban. Songon na ba, na hutarik na ba persi. Ndang adong hata molo na marpariban. Dia besar do sundutan. Nga au marasa on. Usungkun ma jo nunga. Asa dapotmu na dokkon i nunga. Na jelas daba, molo boru ni tulang daba tetap siangkangan. Molo boru ni tulang. Pasti. Tetap boi marabang iba tu boru ni tulang. Manang songon dia pe, walaupun gelleng pe imana tetap. Nangkin ndang, nangkin ndang, nangkin halak na asing do nangkin hita tai. Au kan pihak ketiga do ro. Hata ni tulang on nangkin boru ni tulang. Ndang marpariban. Beda do marpariban dohot boru ni tulang. Bege jo. Nion ma tulangmuna. Olo. Bege jo lengku. Nion ma tulangmuna patolu. Olo. Adong boruna dua. Iya. Oke. Kami ambil. Bege jo. Unang jolo sintong. Sada. Sada pe. Sada, ka sada. Kami mangalap boru ni asing. Bege jo, bege jo, bege hatangkon jo. Sada pakkatai, unang alusi. Molo masih rukun tang bagak no. Oke. Hamu siangkangan si nomor dua, si nomor tolu, nga? Omakna. Na marhahamaranggi. Boru tulang do sonari. Na marhahamaranggi. Hamu tulangna, tulangna. Marhahamaranggi kandung, saoma. Oh, saoma tong. Eh? Ah, tolu saoma. Hamu ma tulangna kandung. Itu ma sude. Adong ma borumuna sada. Iya, hamu mangalap. Dah, ma, itu kan gage marhahamaranggi. Unang jo potong. Oke, oke, oke. Oke. Ndang marrongkap be siangkangan si nomor dua, si nomor tolu marboru tulang. Iya. Dialap ma marga na lain. Iya. Oke. Au pe hualap na boru na asing. Unang jo, unang jo tong, unang jo alusi jo tong, ha? Nah, oke. Jadi, hutopa ma boru ni tulangmuna on. Nah, nomor dua lakam. Daong, au sian pihak ketiga do au. Marga na lain. Oh, marga na lain. Margelleng on. Margelleng au. Nion ndang mangoli dope na. Isotona waktu mangoli pe imana, nga jolo-jolo mangoli. Iya. Au jolo marhasohotan dohot imana. Boi do au tuson marabang. Benar. Usona maradik, maradik. Kau marabang kau. Uson kan? Uson maradik do au. Iya. Pas di. Oke. I persis di tibu amu. Ima, ima hata na marpariban. Nah, huboto da ba, molo so marabang. Au jolo. Daong. Au jolo marhasohotan. Bege jo. Walaupun 10 taon gellengna. Daong. Hamu parpudi mangoli, tetap ima marabang. Iya, iya, boi marabang. I do. Bege. Kau marabang kau uson. Manang songon dia pe marabang do tu hamu. Uson pe marabang kau tong. Nga salah hamu. Daong. Boasa daong? Maka hudokkon versi sian dia buat hamu. Aha alasan? Sian Samosir manang sian Toba? Ereng, dokkon, dokkon. Ono si ubela ibana. Ubela. Daong, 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 salah mula. Pariban. Huti, boru tulangmuna hualap. Boru tulangmuna hualap. Au jolo marhosotan. Beda marpariban dohot mardongan tubu. Jolo muse au. Ondang dope. Ondang dope. Parjolo ma lae marhasohotan sian halak on. Olo. Abe nangkin halak on marhahamaranggi. Abe angko, abe angko menyanon. Aung do versi. Boi do, boi do marabang hamu so. Daong. Aha dalanna? Parjolo do halak on borungku, unang sian langkam. Borum. Ai nantoari be langkam ro. Ibana ialap langkam do borungku, ibana gabe gellengku ho. Jolo. Molo ni on, na baru tubu i portian pe on nga gellengkon, nga berengkon. Pasti, pasti. Maka hudok da ba. Dakdanak pe on nga gellengkon. Molo langkam, nantoari be ibana ialap langkam do borungku, ibana gellengku ho. Molo on, so ialap on pe, so ialap on pe borungku nga gellengkon. Sahat do, dokkon nangkin nga dokkon. Sahat. Ba i ma. Songon on do la. Parjolo do ni on gellengku nang langkam. Sonari songon on la. Nunga. Hah? Daong. Sonari. Alasanna. Daong, sonari songon on ma lang. Nga, ndang huboto versimuna lang na. Artina nga dokkon nangkin. Hualap ma borumuna. Boasa? Nangkaning ma tato. Daong, santabi, asa dapot muna nga dokkon. Santabi ma dokkon lang, molo di hami di Baligi, sijolo tubu tetap abang niba. Nga? Alai molo marpariban daong, alani aha, songon on, alasanna songon on. Na marpariban on, aung dua versi. Beda do. Adong boseloma, adong pariban sian boru ni tulang. Molo versi ni pariban beda do. Adong umpamana, marpariban umpamana omakta. Aha. Boru ni tulang, ya. Alai kuncina marpariban kan, marpariban tetap sian boru kan? Toho do i. Asing ni ndang adong cerita. Boru ni tulang adong versi. Molo marpariban tetap sian boru, sude cerita. Jadi molo sian tulang, sian baoa. Molo sian tulang. Boru ni tulang. Ai boru ni halak pe, boru ni tulang di. Asa dapot muna, nga. Molo marpariban tetap istri niba dohot istri ni sangan i do marpariban. Oke, pasti. Daong, ndang i. Baoana marga-marga na asing do, alai istrina samarga. Daong. Ah, jadi? Umpamana songon na nidokkon ni. Baru. Boru tulang niba pe tetap boru ahi. Hah? Nga salah versi muna i. Daong antong, sada do bang. Boru ni halak an pe ingkon boru ni tulang niba. I do tong. Balik ko enak ini be. Ndang nga boru ni tulang i gabe boru ni halak an. I do. Molo versi ni Toba da ba na huboto. Manang boru aha pe hualap tong do boru ni tulang i. Oke, toho, huakui. Au akui. Alai cuma songon on ma, asa dapot muna hudokkon nga. Oke. Petek jambuna. Asa singkat na hubaen da. Songon nangkin hudokkon nga. Asa dapot muna hudokkon. On ma boruna dua. Sada ma so. Dua, hami na dua on marpariban. Nunga. Hualap ho sian Pudan. Nunga. Tubu gellengku. Dusap 5 taon. Dialap ibana siangkangan. Nunga. Jadi husungkun ma jo ho. Tubu borungku. Gabe dialap ho siangkangan, tubu borum. Baru tubu. Husungkun ma. Borum na baru tubu i mandokkon borungku nga SMP, mandokkon aha? Ade. Ndang, sonari versi muna. Husungkun ma jo on. Marpariban. Sonari versi muna sian dia. Ndang, sungkun-sungkun ma jo. Husungkun ma jo. Molo sian umur apa ma jo, kaka? Husungkun ma jo ho di. Nga hudokkon. Ndang muli-muli boruna siangkangan. Gabe boruna si nomor dua nga uli sampe 5 taon na lewat. Ma jo kaka. Nga? Ma jo kaka. Molo versi Samosir da. Unang do tong, unang kate versi ni halak. Na iboto ni uda do tong. Na huboto da ba, alana na hea do da. Husungkun ma jo nga. Dia sangkutan buatonmu. Nga bos ya utakku da ba, ma jo, tetap ma jo ade. Ise. Na baru tubu on tu borungku. Molo versiku da. Dia i boasa hubereng. Bah, boasa di dia. Iyo tana, iyo tana, pe songon i da. Ah, nga salah hamu da ba, Abang. Molo siangkangan. Tetap siangkangan da ba. Molo siangkangan, oma. Molo au mandokkon, abangku do ho, abangku do ho. Iya. Alai molo borum na baru tubu dohot borungku. Tetap ma jo ade. Tubu. Molo versiku, alana sian Toba. Imana ma mangalui sama-sama Tampubolon kalau. Ima sama-sama Tampubolon ma. Adong i dia Tampubolon. Ate. Molo i huta tetap betong. Di dia. Alai molo baru tubu. Iya hutanta. Alai molo hita di jo bapakna, au tetap jo tong di ginjang. Ndang. Alai songon on. Iya. Alai songon on. Anggo i pas, alai. Ai sarupa do i. Molo di ginjang bapakna ingkon di ginjang do gellengna. Molo bapakna udah tetap tu bapakna tetap di ginjang. Di ho ma di ginjang. Sonari ta carita pariban. Wah, sang dapot. Alai sarupa do i, molo di ginjang omakna, di ginjang ma gellengna to. Oke. Ah, iya. Molo itu ma tetap siangkangan. Jadi, alai on nangkaning. Sadari pe umurna tetap siangkangan. Alai Molo ndang on, ndang on. Ndang. Alai molo baoa nangkin, uangku i. Alai molo sian boru pariban. Nga hudok nangkin tong, nga? Nga 15 taon. Jadi, oke. Nga? Nga huboto i. Oke, misalna, hita ma misalna. Hamu parjolo alana mangoli. Hamu parjolo munasa. Alai cuman, asal diboto hamu do nga. Jadi gellengku ma jo hamu ah. Hah? Tetap uda. Boasa uda? Hamu do parjolo, hamu do siangkangan. Kan au sian uda nangkin, ndang siangkangan. Oke, hamu ma sian uda, tetap ma jo uda. Oke. Alai gellengku nga SMP, gellengmu SD, ipe pulsik, ipe pulsik. Oke, nah. Majoa ma gellengmu tu gellengku. Molo versiku daba majo kakak, adik. Alana hamu daba uda. Ah, nga sae berarti. Tangkoto da, cukup jo hamuna. Sabotulna, i nangkaning nga tuntas i. Alai, na nidok ni tulang an ndang pariban sian omak nangkaning. Pariban na marboru ni tulang on nangkaning na nian. Nangkin ahu bege dope. Itu adikmu inna ningon, tu gelleng ni adikmu itu ningon. Songon do, songon do, Pu. Masalah dia, Bang. Hamu na ba sianggian na be, gabe. Songon do. Gellengmuna kakak. Unang antong do ba nangkaningan. Ho siangkangan. Siampudan. Ho siampudan. Nga? Hape nangkaningan, dokkon ma jo nangkaningan, tabuat ma jo boru ni on ma jo duansa. Iboto ma siampudan. Boru ni amangboru on ma jolo, marga Samosir, dua ma boru ni on. Ha? Hita ma sa marga na asing do kan on? Olo. Marga na asing. Iboto ma si nomor dua. Olo. Ilangkai ho. Ilangkai ho kan? Olo. Tap, ro ma au. Hutoba ma siangkangan. Nangkin nga jolo marhasohotan. Nga adong gellengmu manang na SD manang na SMP. Tap. Ho marparuan tu au. Sungkun jo. Au, tu marabang. Marabang, marabang. Nangkin nga adong gellengmu kan? Olo. Au baru pe nangkin nga marhasohotan, abangmu au kan? Nga adong gellengku, alai gellengku. Adong gellengku pesepese. Adong gellengmu nga SD, kelas 5. Pesepese tu SD kelas 5. Nangkin ho marabang tu au. Gellengmu marparuan. Gellengmu marparuan tu au. Nangkin kita sama-sama. Marbatua. Gellengmu marbatua. Olo. Pas dua. Jadi, hu anakna i, marparuan tu au gellengmu. Gellengmu, gellengna, oh, tu au marabang. Olo. Gellengmu marbatua. Manjua aha do? Nunga. Ndang manjua aha ningku do, molo diboto ho. Bapatua. Bapatua. Molo bapatua pas. Gellengna tu gellengmu. Ndang tong. Imana marabang tu au. Olo, gellengku tu gellengmu. Gellengku SMP. Gellengmu tu gellengku. SMP. Nang pe SMP gellengmu, SMP gellengmu, tega gellengku. Adik. Songon on. Buti, hita sarupa do simatuanta. Sarupa, bege jo, unang jolo si jo. Hita sarupa do simatuanta. Masalah nangkin na ilangkai ho do, na ilangkai ho do kakakmu. Songon on, asa boto ho nunga. Daong. Ate, alusi jo. Daong. Jadi molo maradat, nunga. Asa hubere sogot da. Jolmana. Au nga hea berdebat di paradaton, nunga. Ndang hea marganti contoh, nga hudokkon da. Asa dapotmuna. O mangolu. Nunga? Daong, aha na i? Daong, asa dapotmu. Daong, silakan ini. Daong. Silakan ini dulu, siap bola. Silakan ini. Daong. Ngarasi ni. Ndang adong. Daong. Ndang adong solusina. Asa diboto hamu do. Molo paradaton. Ndang adong. Berarti na ni hami nga lili. Daong, bege, bege lang. Oke. Asa dapotmu. Paradaton tetap sai bawa dibuat. Artinya aha? Beda do muse i, molo sian baoa. Nion sian hita sian pariban. Molo sian baoa nga toho da besi. Nangkaningan. Ise parjolo. I persim ma na tu na sapu. Persimku tu marga Rumahorbo. Songon sian pariban. Hita kata pengambilan. Sian pariban do. Sarupa simatua. Daong, asa dapotmuna. Na jelas nga hualami. Songon on, asa dapotmuna. Daong, sai dapotmuna. Boti do nangkaningan, bahasanta ke boti do. Oh. Hita sada simatua. Bege. Hita bege. Nunga. Ame kok. Asa boto nunga. Molo ulaon, asa boto hamu nga. Molo ulaon. Ya. Ha? On ma boru. Ya. Ha? Borum kan? Molo lahir borungku, kan au sijolo utahu borum, sipudan. Goarmuna ise, ompung ni ise, sian goarhu kan? Olo, ompung ni si anu. Olo nga? Molo kakakku, dialap on, ndang ganti. Boasa ndang ganti? Ndang ganti. Sebab ise husungkun jo hamu jo, molo ganti. Ale molo sian baoa ganti. Baru nangkaningan. Alak ketuju nang kuasam na. Jadi, lari be. Nga beda versimuna i, nga beda. Hita unang emosi. Soalna hita cerita pariban do. Hita unang emosi. Olo. Kebangan pariban kita kan. Bege jo, Po. Bege jo, Po. Ita boru. Iya. Ndang ganti. Songoran imana. Santabi. Santabi tulang ganjang umurna. Mate imana. Olo. Ndang ganti. Ndang ganti. Ndang ganti. Tetap ompung ni si sian au. Molo sian boru do. Ia halakna. Alai molo au baoa, hita sama baoa. Parjolo au mangoli. Oke lah. Nga? Parjolo mangoli. Goarhu. Alai mangoli lae. Iya. Anakmu. Ompung non. Benar. Alai molo sian boru anu ganti. Ia ma halakna ganti. Sian boru. Jadi bahasa molo boru tubu, boru kawin ni jolo. Di dia, di tubu dia. Bege jo. Atau bereng. Bege jo. Di ise ganti sian boru. Ndang ganti. Goarna. Alai tu halak di. Ih. Wah, di. Jadi kakakmi nangkaningan. Marga halak di, kau udah kurang. Ese. Nih. Ini benar-benar kan. Ise ma halakna. I na nidokkonmi soal goar. Ise ma halakna. Alai panggoraon do i. Jadi molo marjungolu. Sonari panggoraon i dia do. Oke. Ndang ganti. Oke. Kita buatlah. Abang kakak. Bege jo, bege jo. Kita buatlah. Bege jo. Kita buatlah tidak ganti. Ate. Panggoraon do tong. Bege jo tong. Siapa tahu jo. Ndang husi be. Usungkun ma jo nga. Mangolu ma ho, nunga. Hah? Boru ma ho. Ini ma bereng ho ganti. Ndang, molo ata ni abang on nangkin. Gabe siabangan do i do. Sonari, nga ulang, ulang. Hita ma sekalian. Ai di tugu do hita kunci. Asa boto hamu. Molo i tugu ndang ongkar ibu. Jadi ndang adong da, ndang do. Sehari-hari na tadokkon. Gabe si do imana. Molo i tugu rawa do isi. Molo tu panggoaranmu pe. Molo tu panggoaranmu pe jotto nangkaningan. Molo tu panggoaranmu pe nangkaningan monding simatuanta. Tidak masalah. Alai Mangolu pe imana. Nga, molo kakakku do mangolu. Ndang ganti panggoaranmu ompung on. Ndang panggoaran.